Горнай улууһун Атамай нэһилиэгэр бойобуой дьайыы бэтэрээннэрин күнүн көрсө киэҥ хабааннаах тэрээһин ыытылынна. Бу биэриини саҕалыам иннинэ республикаҕа биллэр уопсастыбанньык, билигин Саха сирин биир кэлим координациялыыр киинин бэрэстэбиитэлэ Вера Петровна Душкевич этиитин санаан кэлэбин. Биир түгэни кэпсиэхпин баҕарабын. Холобура, биир кыыһым маннык туохтур суруйа сылдьар, били описывайдырга көмөлөһө буолла дии уруйа сылдьар. Ону буланна аатын кимий ты кто по национальности диэн ыйытар. Онтугай буллан якутка диир. Онтугай киһи как же так? Якут меня вытащил, якутка встречает. Откуда вы появились? Что за вы народ? дииллэр холобура. Онтон наһаа үөрэллэр, астыналлар. Онно биһи уолаттарбыт онно олох көҕүстэрэ кэҥиир. Туохтур маннык. Саха сирин Ил Дарханын Айсен Николаев ыйааҕынан республикаҕа бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин күнэ олохтонон уонна от ыйын биир күнүгэр бэлиэтэнэр буолбута. Ити бүгүн бу бүгүҥҥү улуустунай тэрээһин Атамай нэһилиэгэр буолла, Горнай улууһун киэнэ. Онно куораттан Долгий честь диэн бастакы чеченскэй компания солдаттара кэллилэр, сэрии ветераннара. Онон түгэнинэн туһанан махтанабын. Уонна бу тэрээһини ыыппыт дьоннорго олохтоох администрация, улуустунай администрация бу тэрээһин кыттыылаахтары барыларыгар махтал тылбын этэбин. Инники инники аан бастаан биһи түмсүүбүт салайааччытынан Сидоров Роман Николаевич үлэлээбитэ. Кини буоллаҕына бу именно Чечня сэриитигэр охтубут Парфенов Александр аатынан мероприятиеларга кыттар этибит. Уонна Чечняттан кэлбит. Осеннен сэрииттэн кэлэн баран бу эйэлээх олох кэлэн баран суорума уолламмыт уолтарга дьонноругар көмө оҥорор этибит. Асаанта бэйэбит Афганистан, Чечня, ону убайбыт Бангладеш сэриитин ветерана барда. Онтон бу билигин элбээтибит. Ити Украина сэриитин специальная военная операция ветераннара бааллар. Умнуллубат өйдөбүнньүк уотка сибэкки дьөрбөтүн урутуттан саҕаламмыт бэлиэ күн Афганистаҥҥа, Хотугу Кавказка анал байыаннай дьайыыга Ийэ дойду бигэ туруктаах буолуутугар ытык иэстэрин толорбут хорсун саллааттар бойобуой доҕотторун ахтан-санаан ыллылар. Бу биһи Сидоров Николай Иннокентьевиһи кытта бииргэ службалаабыппыт. Бастакы учебкабытын бу Сидоров Николай Иннокентьевич эһи биир дойдулааххыт Бэскүөлүн уола эдэркээн сылдьан биһини армияҕа бииргэ барбыта. 94 сыллаахха, онно бу 95 сыллаахха уже Саҥа дьылга январьга Чечня Республикатыгар айдаан буолбутугар онно биһини кытта эмиэ тэҥҥэ барбыта. Уонна эмиэ сааһыары биир бастакынан дойдутун туһугар сырдык тыынын уурбут биир эмиэ хорсун уолгут буолар. Бу Украина сэриитигэр тэҥҥэ тиийбиппит. Бу Торино эдэргэ диэри мин олох бастакы сэрии саҕаттан барыта бэккэ үчүгэйдик билэбин диэбит. Кини былаана мин бэйэм позывнойум Батя диэн төрдүс төрдүс взводка туох командир зам командир взвода диэн. Туора буллаҕына туохха бастакы взводка дьута Бастаан былаана обычно пневмоченан, онтон да командир отделения диэри улааппыта. Бахмукка бары билиги пулотун Артемовский Бахмут тэҥэ онно артахпына бары бииргэ олорорпун Толин наар дьиэбинэн этим. Толик, уойгын хаатыр биирдэ эмит бирискэ ухардаххына ыҥыраар диэммин. От ыйын бастакы күнүгэр ветеран боевых действий бырааһынньыгынан ити бэйэлэрин однополчаниннара бэйэбит дьаһалтабыт уонна улууспут дьаһалтата кэлэн барбыттарыгар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Онтон маннык туох кэмҥэ диэххэ сөбүй ыарахан кэм да буоллун туох кэмҥэ маннык бэйэбит дьоммутун өйүү сылдьыахха дии саныыбын. Улуус баһылыга Никита Андреев, байыаннай комиссар Алексей Бадлуев нэһилиэктэр салалталара кытаанах санаалаах, Ийэ дойду иннигэр бэриниилээх уолаттарга итии-истиҥ эҕэрдэлэрин анаатылар. Биһиги улууспут ыччаттара хорсуннук специальнай военнай операцияҕа кыттыыны ылалларын бэлиэтиэхпин баҕарабын. Үгүстэр араас орденнарынан, медаллэринэн, государственнай наҕараадаларынан наҕараадаланнылар. Ити хорсун быһыыларыгар манна улуус дьаһалтатын өттүттэн, республика салалтатын өттүттэн болҕомто уурулларыгар, күүс-көмө оҥоһулларыгар махтал тылларын этэллэр. Билигин даҕаны итиннэ биһиги улууспут дьоно-сэргэтэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрсэллэр. Холобур быһыытынан бу Туймаада ыһыаҕар Хорезм Харачой улуус ата кыайбытынан, Ил Дархан бирииһин ылбытынан бу ат баайааччыларбыт уопсай сүбэннэн ити бирииһи специальнай военнай операцияҕа анаатылар. Үтүө холобур буолар диэн саныыбын. Ытык иэстэрин толоро сылдьар. Олохторун толук уурбут саллааттарбыт төрөппүттэригэр, чугас дьонноругар уонна бэтэрээннэргэ төгүрүк остуол ыытылынна. Бу маннык түмсүүлэр, бу маннык хамсааһыннар бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар сылдьыбыт, сылдьар уолаттарбытыгар, кинилэр чугас дьонноругар бу этэргэ дылы биһиги бу буола турары барытын ылынан инникини көрө үөрэнэбит. Инникини көрө үөрэнэбит уонна бу билиҥҥи турукка кэлэбит да уруккуну санаабакка билиҥҥи турукка кэлэммит уонна бу уолаттарга кинилэр бирги бу дьиэ кэргэннэригэр кинилэр онно бу салгыы хайдах олоробутуй ол инники олохпут үрдэлэ бу маннык түмсүүлэр инники олох салҕааһына бу маннык хамсааһыннар наһаа үчүгэй хамсааһын буола турарыттан мин үөрдүм, астынным. Онно барыта үчүгэй буолуо диэн мин олох эрэнним. Бу кэлбит уолаттарбытын кытта бу манна ыйытыы кэккэ боппуруостарын, кыһалҕаларын боппуруостарын ыйыталаллар. Ону маннык кэлэн тэрээһиҥҥэ кэлэн хайыылара түмүнэн аҕар олох туһалаах, наадалаах Уонна оттон ким иһин биир үксүлэрэ оттон биһи иһин биир правовой өттүтүгэр иһин биир туохпут тоһороҕун билэбит, хороҕун билбэппит. Ол иһин оттон уонна уруут оттон маннык кэм суолталаах то бэйэбит испитигэр буолар буоллаҕына билигин олох улуус улууспут тугур ылынан бу батык тэринэннэр нэһилиэктэри кытта хайааннар бу Наша объекка, аңа объекка МПЦга киирэммит көрдөрдүлэр. Толук уурбут, эриигэ толук уурбут уолаттарбыт. Маннык кинилэр дьиэ кэргэттэрэ, оҕолоро кэлэн маннык эмиэ бары бииргэ сылдьар курдук биһи кинилэри умнубаппыт диэн ыаллаах-даачалаахпыт. Уонна биһи түмсүүбүт оттон иһин неофициальнай да буолтар иһин бары түмсэбит уолаттар олох хорук уолаттарбыт ото кэккэ балаһыанньанан кыайан кэлбэтилэр. Онно дигинэ бары кэлэллэр буоллар оттон иһин өссө үчүгэй олох буолуо этэ. Оттон аа оттон инники инники сылларга оттон буолуо диэн эрэнэм. Уолум сэриигэ мобилизациянан 22 сыллаахха барбыта уонна 23 сыллаахха ранение ылан икки хараҕа булан кэлбитэ. Первый группалаах инбэлиит. Онно ити социальнай нүгэ үлэһит биэрбиттэрэ. Ону билигин туох ол социальнай үлэһит уолбун көрө сылдьар. Пока туохха куоракка олороллор. Уонна бэйэм буоллаҕына туох инбэлиит первый группалаах эмиэ кэргэннээхпин. Ону буоллаҕына эмиэ социальнай через эмиэ туох үлэлии диэбин эмээхимин көрөбүн. Ону ити социальнай үлэһиттэргэ это социальнай туохха улаханнык махтанабыт. Итинник программа бар буолбутунан уонна Өссө даҕаны инник күүскэ үлэлээтиннэр, төбүһэмиэ ити үлэлиэ дьабыт. Төгүрүк остуолга биһиги Горнай улууһун дьаһалтата именно бу ветеранам боевых действий уонна участникам СВО туох выплаталар, көмөлөр баалларын туһунан информацияны кэпсэттибит. Ол курдук Горнай улууһугар уопсайа аҕыс көмө бар. Ол иһиттэн түөрдэ единовременная выплата именно бу Горнай улууһугар нормативнай аагынан ылыллан бэриллэ турар көмөлөр. Бу манныттан тохтоон ааһар буоллахха, бастакы көмөбүт 2023 сыллаахтан киирбитэ. Ол курдук СВО дьиэ кэргэттэригэр 200 тыһыынчаҕа олохтоох дьаһалта уонна улуус дьаһалтата үбүлээннэр 200 тыһыынчаҕа бу дьиэ кэргэттэригэр СВО дьиэ кэргэттэригэр дьиэ эремиэнигэр эбэтэр благоустройствоҕа көрүллэр харчы. Горнайдааҕы боевой братство түмсүүтүн салайааччыта Афанасий Ефремов ыҥырыытын ылынан кэлбит ыалдьыттарга байыаннай-патриотическай оонньуулар, дьиэ кэргэттэригэр маастар-кылаастар, оҕо оонньуулара тэрилиннилэр. Нэһилиэк дьаһалталара уонна улуус дьаһалтатыгар бу маннык тэрээһини ыыппыттарыгар отон улахан махталбытын тиэрдэбит. Бүгүн бу мастер-класс мастер-класска каса каса касаплетка оҥоро олоробут. Кэргэним СВО кыттыылааҕа. Манна бүгүн кэлэн чуупай тэрээһини ыыппыттар. Администрация, Горный улуус администрацията, Атамай администрацията барҕа махталбытын тириэрдэбит диэххэ. Уонна бу үчүбэ мастер-класс иһин баар эбит. Косоплетка оҥоруута диэн. Онно үчүбэ оҥоролоробут. А оҕолорго уонна туспа эмиэ үчүбэ оҥорбуттар дии. Пеннай Шөбө туох кэлэрбитэ пенный вечеринка диэн курдук да. Шөбө тэрээһин буолбут. Бүгүн күммүт да туран биэрдэ. Билигин Саха сирин үгүс нэһилиэктэригэр бойобуой уонна локальнай сэриилэр кыттыылаахтара олороллор. Кинилэр олох хаамыытыттан туора турбакка, бэйэ-бэйэни өйөһөн, көмөлөсүһэн, араас уопсастыбаннай үлэлэргэ көхтөөхтүк кытталлар.